izo za zipvinduwa, pvinduwa izo. Wangalizi watukufu wa Ortega Live, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saa 2 na dakika 22 hunu Paris, ngadjo hamba yo amfikiri yo 1 heure, hau rambe minuit 22 au 1 heure du matin iho Inde, ngadjo zidjuwa makati ndanu wayo, si mlauliani nyo rikao ngamnangalia waye makati ndanu wayo, na nyi mdjo nangalia wakati wasaya, karibu shiriyaoni kheri, baraka, barnamaji ndjema, na homba Mwenyezi Mungu, wade wa coronavirus, ikao ngautsindza uchero harumwa entsi ya Komori, mahususu harumwa le siwa la Djumbe Fatima, uke hule nasi bi idhnillahi lkarim, yo nde dua ikao ndo riombeao, wandru ikao ndo wahisa wafarikiana ne dunia, Mwenyezi Mungu wafutile madhambi yahao, wasamihi walaze wadjema, bi idhnillahi lkarim, ngadjo ndjia harumwa mpango watru, e makati nda wanu wao, tsilalika e mwanama Yusuf Ali Ben Ali, en direct ya iho Inde, tsilalika e mwanama Zidine Farid, en direct ya iho Inde. Assalamu alaikum, barzaleo, wa Komori mnangaliao, barzaleo Yusuf Ali Ben Ali, Zidine. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Marahaba mendji, mwakubali dje hadisi mbapvi ni wa Komori, harumwa emba wa matangazo yahanyu, Ortega Live. Wa Komori warangaliao, wadjuse mashishio, waishiye, eleo ngaramilwa ndrongoo ntrini, eleo ngarahadisio ndrongoo hindrini, makati ndanu wayo andjunika, mwanama Yusuf Ali Ben Ali, ke onga wena maha zaidi ya mine, si je me trompe pas, ngodjo nilekeziza, harumwa entsi ya Inde, ngosomo, mnashioni, ngawena expérience, ngodjuwa entsi iyo, ndo, baada usomea Nairobi, Kenya, udja ngosoma harumwa entsi ya Inde, makati ndanu wayo Zidine, amfikiri we, kaudja nyumeni, udja usome, iho Inde hudja hundru na taabu, bursu, kweli ya ndrabo ngadjo uzidjuwa, ili ireshelezo wasaya ra watsundja mwe piège. Alors, Yusuf Ali Ben Ali, niambie mambo namna gani? Poa, handani, tusa ze salamu za kiislamu, wananyasi wa Komori ikao ndo walo harumwa dunia warangaliao hapvaha. Nanu wadjo kaudja warangalie, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam. Handani, ndo urengeshwa baha shinu tsena. Nibushiriyo wa Komori wontsi pia haina pvahanu ikao ngwadjihundrao, mwaha mwema. Ikao leo ndo raonana hau ruonanao. Za pvili ndo ukaya rindjie harumwa e mada ikao ndo waitekelezao. Ndizo mi mnashioni Mkomori udjihundro hunu Inde. Ngamina zaidi ya maha mine hunu, ngamfanyo ze études zahangu hunu. Donc, ridja harumwa zentsu zinu rakanizo hudja, ngapvo wananyasi ikao wangu ha Komori, wananyasi mfukare, wangu ha Komori. Harumwa ze fikira mshindzi zahao, zaka harumwa zitswa zahao, wambiwa namna ukaya wanikiwa scholarship hula Komori, wadje wasome. Ani bourse. Ok. Wanikiwa bourse. Oui. Donc, ze bourse ya kikawaida harumwa yentsi ya Inde, pvahea bourse pvoko zo utolwa ne daula ya Inde, haina mwaha. Ikao le shirika lolo hambwa ICCR. Le shirika lolo utowa bourse. Eka uhundre bahati hunikiwa e bourse iyo ikao ndiyo mimi nrumiao pvanu, bahi, e randzi Komori, we kurumia mapesa itokao yontsi. We ulipviwa e billet yaho, we ulipviwa e visa yaho, randzi Komori, hata wahana mahala utoka urenge visa ngolipviwa e billet. Mana si urenga Bushini. E ya pvili, ngoweka waswili Bushini, ngwahurenge ngwalipvao ye visa yaho. Baada wasa walipviye visa yaho, warudi wahunika ye billet yaho. Harumwa ye ambassade yo wiyo, e billet yaho ngoirengo yapvo, edjoka uhubalia yapvo, hata waswili Inde o mahala wendeleyao. Wadje wahurenga aéroport, naam. Wadje wahurenga l'aéroport, eka wahurenga l'aéroport, waombehe harumwa e cité. Yapvo esa ile ka waswili harumwa e cité, waswili hupvehwa harumwa université, we upvehwa harumwa le jumba la ICCR, wende wahunika mezi miraru yahe mapesa ya lazimu urenge. E mezi miraru za bari hindri, wo uhwambia, e mezi miraru iyo ngodjipango, harumwa ze ntsu zidjoka hwenda, hata mezi miraru, ili uke stable. Sha harumwa izo, eka ngo udjo wo uhwambia ubalie 500 dollars, argent de poche. E argent de poche yo uhwambia ubalie za bari hindri. Mkinishiha, mana ngofanye transit, djo kiri ya mandami na kauroha Komori ndje Madagascar, ndohe Madagascar, Maurice, ndohe Maurice ndje Mumbai, ndohe Mumbai ndje Ahmedabad. Oui, oui, d'accord. Donc, mkinishiha, pvake contretemps, sha pvwa mdjo undihana mapesa ho poshoni, ya uka nshinde ndjisaidie, hata ndjo uwa waswili. Yo nde mana he 500 dollars iyo, sha tsi uka mapesa pvoko ngodjo ka uwanika. Ya mapesa pvoko ngodjo ka udjirumilia, oka u kudjashinda waka en contact we nao. Ngamdjo ndeza pvo Yusuf Ali Ben Ali, ntso shahidi ka mimi pvangu tsi bénéficier bourse iyo yaho ma journaliste 33 wahe dunia ya mantsi 33, zaka ufanya formation en 2004, tsi bénéficier bourse iyo, wekao, ngamdjo profiter occasion, mkano beza, esha na bukaya, wandru ndrongo bukaya tsi nikiwa bourse, tsi nikiwa, mimi wami tsi bénéficier, ama tsi shindi, tsi nubaki, tsi ndjia en contact ne ambassadrice Mkomori wakati uwo, ani yaka ureprésenter Komori na Bushini, wekao hane siège Bushini. Tsi ndjia en contact mi naye, tsi demande, ri échange ze carte de visite, e banka wadja formation, iko nkusaidia wandru, hamba sisi haina mwaha, wafanyiwa formation ma journaliste. Donc, ka ngwandzo, pveha dossier, udje rutwaliye. Donc, tsi dungu hata tsi parisa ye formation, ka kweli ngiyo mwezi kadha, tsi déposer e document yahangu. Wani téléphone ya Bushini, na ambassade yahao, ido Bushini, wanifanyila entretien en anglais, wanikubalia, tsi déposer, wandrenge charge pia. Tsi lipve billet, randzi Moroni, tsi lipve visa randzi Moroni, tsende Bushini, tsende amwe ambassade yahatru ilo Bushini, tsi roha pvo tsende Maurice, tsi roha Maurice tsende Bombay, tsi roha Bombay tsidja New Delhi. Izo pia irengwa e charge ne e daula ya Inde, ndjalipa mba hindru. Sawa na umtaransi wakati nakaudja, sha nde lilo yo, zo ngozi dwadji. Sha kana témoigner comme quoi, it's the same way, by the way. Let's talk, mon frère. Donc, yo, normalement, ha ujimla, yo nde namna ze scholarship, ze bourse za hunu ziko ukaya. Oui. Donc, yapvo, wo hurenge haina mwezi, baada mezi miraru yesa ihisa, haina mwezi wahutria mapesa harumwa konti yaho, parce que wo hubulia konti. Yapvo haina mwaha ngondo hwendjeza visa, ngo update ye visa yaho, ngo actualiser visa yaho, yo we kulipvi mba hindru. Badala yaho wananyasi ikao wadja, ukare wahadja, ikao wa randzi Komori, wambilwa ka ngwa scolarisé avec 60%. Et puis, wadja, wakaudjilipvia ze billet, wakaudjilipvia ze visa, wakaudjilipvia ze ndrongoo pia. Yapvo eka wawaswili hunu tsena, la même chose, ngwadjo kaurudi walipve zila likoli ikao ngwadjo kauzisomea. Donc, yapvo rikahandza emana nakawaswili harumwa daraja inu ridje rifanye mpango unu. Nadjiviwa wanipara ridje rifanye mpango unu. Zabari, mana ngapvo wandru pvoko, ngwao Komori ngwadjo kahudja. Haumkinishiha ke ngapvo wandru wadji. Wadjuwe zi walindao. Hauka pvanu eka Komori rizweya. Ukeka mwananyaho hwambia ka, utsifanye ndrongoo fulani, ba hunu ndrongoo fulani, taheli fulani. Ah, bese ula katsuandza nidje, no. Tsidjo djiviwa ngo wa Komori pia, wadja hunu wasome. Sha wadunge ze ndzia za ladhimu ili wasaidie wala warizaya zila karo wadjo kaulipva, wahundre ze bourse ili wadjo udja wasome. Voilà. No, mna message mtiti shele nyu walo mwandjia mo mpango wa ba mtsuhelewa, zeno ngoramba wa pvanu, zeno ngoramba wa pvanu zihusu bourse za ndrabo. Amesede namna iyo namniruhusu, au rambe bourse zikao ngazi hada ya wanazioni wa Komori, wanguha Moroni Komori, udja hunu, udja iho Inde. Donc, wanazioni wao ngapvo mfukare wadja nyumeni, wao mdzima mengoni mwao Fazidine Farid, ngudjo kodja témoigner zindzia pvira hata iza mhunda, hata imakati ndanu wayo. Yo nde sujet riloni yo pvanu, bourse za uga. Bourse za uhadaya wana wa Komori, wapvo ha baadhwi ya mapesa, wadjuwa kama ajali, wadjuwa kama taabu, wado souffre pvondze, isha tsi ngarilo pvanu leo, ngari tahadharishao, oraha watsudja mwe piège, ili risauve ze wananyasi wekao, wadjuwa handza wende wasome, watsudjo hadalwa, dja wanu watsaha hadalwa. Alors, on va passer la parole à Zidine Farid. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Marahaba mendji, ngarambisha uka we mengoni mwa wandru, djo mkinishiha ka wahadalwa au katsudjuwa, ngodjo nambia za kweli, eza hundra hindri, we uka udja kanga wena bourse, udja usome Inde, qu'est-ce qui s'est passé ? Ewa, eza djiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rika Komori, riparwa ni ambassade, ola affaires étrangères, ni Adelaide na Zalhata, ngo djulwa hele madzina yao waili. Ewa, hupvendze mana ndo kumbwa Zalhata parce que hupvendze wavubwe madzina hao pvanu wao, kutsuwadziha mbaye ndo wao. Ntsuwadziha parce que ze ndrongoo zaridjiriya yo tsi ndrongoo ya udziha. Ok, Adelaide, hein ? Adelaide, Zalhata, mana ridjo vumbwa Zalhata parce que Zalhata ndo ramnike 700 dollars. Bon, riparwa, rambilwa ukana ngapvo bourse za djo affaires étrangères, bourse za Inde, ngizo na 60% de charge et 40% de yaho. Wareleza ukana yo, e 40%, yo de ze problèmes quotidiens zaho, kanga wo mwade, kanzo ba ndrule, kangwanzo. E 60% ede yaho likoli. Et puis après, c'est sérieux, no ka yo tsimbi. Wambia ukana ri, apvo ngari rohao, bon, ika usiku wa lundi, tsiparwa, tsambilwa kana ngo pashiwe dimanche. Tsamba dimanche ndayi, hamba nde dimanche idjao. Riroha, tsamba, bon, apvo ntsina choix, kapvatsi wakati, kayiri nifanye, nende, nde natondeze dossier zangu, tsiroha nde natondeze dossier, tsambilwa kana pvanu ngodjo kodjilipviye billet. Tsamba ye pvanu ngamdjo kodjilipviye billet, namnadje. Ngodjilipviye billet, wende iho, ngamfikiri hama ngwadjo hurembourser. Tsamba ka iyo nde heli ilo, yapvo yo kapvatsi problème. Riroha, tsile tsitsindze billet yahe lundi, yapvo ndja roha yahe dimanche, parce que ngapvo makartasi yangu, eze dossier zangu, eze bac, eze, kabidi nzilekeze. Yapvo ndja tsindze billet yahe lundi, dimanche, tsile tsitsindze billet yahe lundi. Wenda nira tsindze billet, ripviri pvusa Dar es Salaam. Rambilwa ka ngapvo wandru wadjo rake uye Dar es Salaam. Ripviri rende Dar es Salaam, so sept, so mfukare. Waswili Dar es Salaam, ngaridja hundra mdru arake uye. Yapvo pvuka mdzadze wa paro, ani mwana hapara mamahe, hamwambia ukana pvanu ngasi Dar es Salaam, kwatsi mdru adja rirenga. Yapvo mdzadze wu hakopara mdru ulo Dar es Salaam yadja rirenge. Harirenge yapvo, haribali wende harumwa hoteli, rende harumwa hoteli, ribaki Dar es Salaam harumwa une semaine. Ubaki Dar es Salaam, apvo ngamdjo keza no kazi djaka nyangu, ulipva hoteli, hutsamba indru mdru yale, pvanu wandru watso wadjua, karitsina hata, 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 hata. Mana ngoridjo Dar es Salaam. Et puis après, apvo mdru wodi yakodo ribalia, yaronesa e ambassade ya Komori ilo Dar es Salaam, yaronesa ambassade ya Inde ilo Dar es Salaam. Et puis, ritrene ripveha ambassade ya Komori, rende iho, rende rifanye ze dossier, ripveha ambassade ya Inde. Wendo ambassade ya Inde, rende rambilwa ka nge obligé rilipve 190 shilingi, uhundra e visa ya Inde. Tsino ngura ko zinindi hata, yapvo hena mdru roho yahe pasuha, hena mdru apvahangu paro hao, yawambie ze problème za wadjiria. Et puis, sisi ohitswani ngasina kapvo ngaridjo ulipvwa. Ohitswani hatru apvo ngaridjo ulipvwa mapesa yao. Yapvo hatru waripveshe mapesa. Rilipvi. Yapvo reri djarambilwa tsena ka nge obligé ritsindze billet ya hunu hwenda Inde. Yapvo riko ridi ritowe 600 euros, rirenge billet ya Air Tanzanie, usa Mumbai. Urenga Mumbai, udja Chandigarh. Parce que riko hudja harumwa région yambilwao Haryana. Yapvo wo utambifu swafi kiasi utosha, parce que riroha Tanzania harumwa 19 heures. Riko waswili Mumbai harumwa 4 heures du matin. Ribaki aéroport, rangu 4 heures du matin, sans renseignement, sans hata mdru rimdjuao, hata mpaka midi ridjuko dja djoro rirenge vol, udja hunu Chandigarh. Halafu, yo, en bref, yo nde mahadisi yaridjiliya, he ze bourse za ndrabo, he mafitsi rambilwa, ridja hunu, ho udja hunu, pvala rido fikiri kamwe ramba hari sarivo. Ho hudja ntswa pvili ridja ridjuswa na kabula, rambilwa na mdjuhe ba ngamparwao. Ridjuha rende ho likoli, ribale ze dossier zatru, bien sûr, warambia ribale ze dossier, pvala rende rifikiri kamwe hadisi ya hari sarivo. Hwenda ho likoli, rende rambilwa ukana pvanu nge obligé mlipve scolarisation et inscription, mlipve nyumba iyo mwahadja, nyumba mwahadja, mritsi na mlipve, rende ramwenregistré ni ho migration pendant 14 jours. Keze 14 jours, izo ngamdja enregistré, ngamdjoka hama ma clandestin. Voilà. Yapvo, bon, yapvo rika yapvo, si complètement rizingamanyiha. Omo hatru karisudjo ngarwapara rwambie hindri, vu ze problèmes zaridjiliya rangu Komori hata udja pvanu. Yapvo, bon, yapvo si vraiment, na collage zilo ali, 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 ali swafi, parce que plus dans les 1000 et quelques euros, dans les 4000 euros, mapesa warozesa yo pia. Halafu rizingamanyiha ndo wakati rakohundra e fikira, ripara wananyasi walo hunu, Ali Ben Ali, no wananyasi walo Inde, rwaeleze problème yaridjiliya. Halafu enda hata warisaidie, rifanye conférence ino apvaha. Voilà, marahaba mendji, eshele nyi wandru ikao kamdjadunga o mpango randzi ndo mwandoni, ngami pvwadzima na Ali Ben Ali Yusuf ikao ngudjihundro Inde, ngena zaidi ya maha mine ngusomo, ngasina mwananyasi ndo Zidine Farid, ikao il vient juste d'arriver en Inde, hanikwa twamaya ya ukaya ngudjo harumwa bourse, ngudjo asomesewa ama mafu 30 nde daula ya Inde idjo renga, mafu 40 ndaye, nde famille yahe, ama hazingamanyiha randzi Moroni, udja Tanzanie, udja Tanzanie, udja Mumbai, udja Mumbai, udja, Omarekano ndo yaliyo, ngudjilibiwa pia nauli, billet, visa, nyumba tsiyo idja shangaziwa, inscription likoli. Donc, nguoneso ukaya wanu waparwa ministère des Affaires étrangères ya Comores, ndo wakahenda wamnike ze habari zinu, weka oye ngurambi uka zinu ndrongoo za ndrabo, alors que waka mfukare, nganyi mfukare, mdja mfukare, zitabu izo pia, ngamzeshiyo yo mfukare. Washe na waume, au wanaume bahi? Wanaume pia, mana ngasina hata, naam? Nganyi mwa nyumba ndzima, nganyi mwa nyumba ndzima, apvaha inu? Ngasi, inu nde site, pvanu ngasi harumwa site yahe likoli, pvanu apvaha. Likoli, ok. Ouais. Halafu ngasi mana na bahe son mfukare, ngapvo mdzima harumwa son mfukare, ulo na bourse ya 100%. No toujours nde hadisi yahatru yo, yaredjeziwa yo. Ewa. Donc, e message beka ukaandza utekeleze. E baada izo pia zimhundruni nyinyi. E mfanya ola, urivumbula madzina pvanu mswe kamdjodjwani yavumbwe Abdelaïd, mndru hazi wa affaires étrangères, humvumbua, moi je le connais bien, vumbua na mndru, mwana mshe watru ndo Zalhata, mi ntsumdjua, sha uvumbua kwa wandru waka umparani wamnikeni ze bourse za uga zinu. Donc, est-ce que ye mfanya réaction yindi, mwaono, mwapara, ze famille zanyu zende ziwaono, au dje? Ouais, riwapara tsiwambia, parce que mimi heli nakaya ndjaka uka ngamumparo nimfwariye, hau nimpare nimwambiye ka urende nayi. Tsimpara complètement, waili, tsiwapara complètement, tsiwamenacer pour de bon. Eze ndrongoo zandjiliya. Halafu rangu entsu iyo nadja Inde hata idje hundra apvaha, Zalhata nipara kado mbili. Et puis après, hani demander numéro ya ma parents hangu, tsiwanika. Mamangu katsi Komori, sha nge Farantsa. Papangu nde ulo Komori. Halafu, bon, ngona wanika, hende hapara mama hangu, hamwambia ndrabo zindru adji, hamwambia ukana, pvanu harambia ukana, sontsi pia ridjuwa ukana riko dja harumwa école privée. Sha karidja ko dja harumwa bourse, ze ndrongoo izo, hawazambia ma parents, ngapvo ma parents waka wa hausi unasi, watsuko ri amini ze ndrongoo izo. Sha au fur et à mesure, hawa na wananyasi walo hunu Inde, waribuliye groupe ya WhatsApp, wa ushinda warisaidie. Ani nde ya kotsongeze ma parents, nde hata warambuwe ka pvanu zinu tsi ndrabo ze ndrongoo wambia, sha zende ze ndrongoo zarihundra réellement. Alors, baanda ya zinu zimkinishiha, mdja hamwa ye taabu inu, ze famille zahanyu, warenge charge ngwakingiya ze ndrongoo zinu, au ngwapvo ngamfanyao dje, apvaha inu? Wawahi, parce que rikana solution mbili harumwa groupe. Soit ndo sa zanyu, soit ndo baki. Soit ndo sa zatru, hau soit ndo upvehwa, nde rakeda sino wananyasi, Ali Ben Ali, risome hundru adji, l'école idjoka moins cher, hana inu. Ah, d'accord. Hana ukartsi le hasara, rangu Komori udja hunu harudi rise zatru maru. Très bien. Alors, mu opte, option ndayi? Yo masa shawiri ndayi? Raha karidja tsindza shawiri, puisque mimi tsidjirenge décision ka maudu usiku, ngamsiho mnaone directrice uwo, nimwambiye ka mimi ngamwandzo nifanye démission, roho l'école hunu, nende harumwa l'école ndrwadji, puisque eze kuzulu hunu ngizo hali, e ripromete wa bourse ya ndrabo, itso ukiri, na mi reshili wananyasi, Ali Ben Ali, no wananyasi walo Inde, werifanyilia eze, ze ndzia za mfaciliter ni tâche. D'accord. Ze transfert, ouais. Ok, super. Ze transfert, mali kwa izo wachi. Zidi ni tsikadhani djuwe. Oh, ze ndrongoo ikao ndo uzienshi wewe, no wananyo wasaya, mzienshi uzinu. Kapvatsi mndru ya, ani, franchement, 60%. E pvanu, nyinyi kabla ho bénéficier inu mzidjuwadje? Bouche à oreille, mkarakara, pourquoi ndawe, pourquoi ndanyi? Mwaka utsamana nation ni mhodari, pourquoi mwaka ubénéficier bourse ya 60%, nge idje ike ni ya ndrabo? Pourquoi nyinyi mwahundra, mwadjina tsunda, zabari? Bon, ema, ze bourse zitolwa, karitsudjuwa exactement, iko bénéficier ngrisha zidja, ka bourse za wanazioni, halafu apvo ila mwanazioni yashinda djiprésenter, ya Mungu ni kwe bourse. Zi affiché wa, zidjuwadje, zidjuwadje wewe? Excusez-moi. Bon, mimi tsizidjuwa uka ngamina mze wangu, ulo mwandzani wa Adelaide. Halafu Adelaide nde mwambia mze wangu kana ngena bourse za Inde, uzitowe. D'accord. Donc, e mapesa pia wa débloquer Moroni, wanika Adelaide. Kumnika nkodeni mapesa namna inu hau reçu, iwa enregistré au ministère des Affaires étrangères, comment c'est passé? E mapesa 600 et 700 dollars yo naitowa, yo ikubaliwa, inikwa Zalhata. Zalhata ibaliye, ngazambishihao, hari hazibaliya, ende ha verser. Hanika la reçu, yonesa uka, ka ha verser mapesa ya harumwa likoli. Hanika reçu wewe? Ouais, hanika reçu. Ka izi verser wa banque au hau ndo adafu wa ministère des Affaires étrangères? Hanambia ka ngono nde ya verser ho banque, sha ntsudjuwa exactement mapesa pvanu yahenda. Exactement mapesa ntsudjuwa pvanu yahenda. Ye reçu ya unika yandziwa hindri, comme quoi, monsieur Zidini a payé, yandziwa, monsieur Zidini Farid a payé la somme de 600 euros. 600 euros. Équivalent à 700 dollars. Ngapvo cachet ya affaires étrangères, hau kartasi volant? Kartasi volant, papier volant. Cachet ya affaires étrangères. Kapvatsi hata cachet. Mon frère, inu tarehi, ngadjo djuwa ri poursuivre, ritata, ridjuwe ze ndrongoo zinu, omwiso wazo. Ngo hakikisho kapvatsi cachet ya Mirex, ministère des Affaires étrangères, kartasi yandziwa elinu, kartasi yandziwa elinu. Ngapvadjaremwa cachet harumwa ye reçu yahangu mimi. Ntsudjuwa hwanama, sha harumwa yahangu, ndjaremwa cachet, nguna djaliye ngamina yo pvanu, harumwa ye téléphone, sur WhatsApp. You can show me, please. Ngodjo ronesa pvanu. Au kutsini yo, ewa, ngiyo mwe téléphone, ya, bon, ça va, ça va. Ngiyo sur WhatsApp, ngiyo sur WhatsApp. Ngiyo sur WhatsApp. Très bien, ngodjo djuwa unipvesha après, ngadjo vérifier. Wangalizi watukufu, pvanu quartier polisi, ngasi harumwa média Ortega Live, eshile nyuma tsudunga na zidu mwandoni, eshile nyuma tsudunga na zidu mwandoni, pvanu, zego katsi nyangu. Weyi mwananyasi ikao hangu ha Komoro, hadja Inde, haka hudja, utumaini, ngudjo hamba msomo, wekao nge boursier, izo ndizo yambilwa. Halafu hambilwa uka ye bourse yinu ngiyo na 60%, irengwa charge ne daula ya Inde, ye 40% des familles. Donc, e mwananyasi hadungu ze procédure, yambilwa ni wandru wayili ko hawavumwe madzina pvanu, hamba mndru Abdelaïd, moi je le connais bien. Ngapvo na Zalhata wa affaires étrangères, wandru hazi wa affaires étrangères. Wandru wawambia kana ze bourse zinu ngadjo bénéficier. Donc, hadungu ze procédure, waka mfukare, wapashia randzi Moroni, wadjilipviye visa, wadjilipviye billet, wadja Dar es Salaam, waroha pvo tsena wadja Bombay, waroha Bombay wadja iho mdjini kaundu walio, wambo kana presque 4000 euros. 4000 euros. Donc, haka hudja ya attirer attention ya mo wasaka ado, ado, kangapvo raha watsu, ndjia mwe piège inu, sisi ngasi ma piège. Donc, wahadalwa zinu bourse za uga, bourse za ndrabo. Sha, tsika, ndzani djuwe mapesa, weka undru waka utowa. Kabla unikwe bourse inu 60, baba dje. 60 euros, baba dje, 600 euros. 600 euros. Presque 600 euros. E mapesa yanikiwa mndru ndo Zalhata, mwanamshe watru ndo Zalhata. Wekao uliho ndizo rambilwa pvanu, uwo fanya ze affaires étrangères. Hatowa kartasi yandzo ukaya mwananyasi Zidini a payé, a versé la somme de 600 euros. Sha kapvatsi hata cachet, harumwa ye kartasi iyo. Mapesa yanu yende da. Mapesa yanu yende da, ya versé wa havi. Tsi versé ndahu, konti ndayi. Donc, ilazimu wandru wao wanambiye ze ndrongoo izo, Ortega Live ngadjo pveha wandru hazi watru maudu, affaires étrangères, eka uripvesha ye reçu, eka uripvesha ye reçu, ngadjo pveha wandru hazi wa Ortega Live Moroni, wende wauzise e DAF wa affaires étrangères, e mapesa yanu yende dahu, ya versé wa dahu. Eka iyo ngayo possibilité, ngadjo djuwa eze sabuzi. Voilà, iyo le namna rakandza ri attirer attention ya wandru ikao ndo warengao mapesa, hama ndiyo ya wanazioni wa Komoro, wapvulia ndjala madainu. Alors, naredjea mwe mahadisi makati ndanu wayo. Ngodjisante hama hutrahilwa, ngodjisante hama hukaurumilwa, ngodjisante dje, Monsieur Zidini Farid? Amdjisante hama tsidabiwa swafi, swafi, swafi. Ewa, watsorenda mna idjomba. Watsorenda mna idjomba, swafi, swafi, swafi. Swafi. Bahi, ho sa hunu, yo tsi ndrongoo rakozilinda hata baridi ya moins 2 degrés, yapvo karidjashinda ra supporter hata wakati nge udzima. Absolument. Bala tsidjiwaza, bala e niveau ya msomo ya uhindri, utimize Université des Comores, au bachelier, ngwandzo ndo wasome pvondze, au pvanu dje, e niveau ya msomo. Bachelier, tsikandza dje nifanye première année, wani, na lycée. Ah, là, c'est grave, là, c'est grave. Là, c'est grave. Bon, yapvo tsikandza ni profiter ndrongoo yapvo, nindjie harumwa ndrongoo yapvo, parce que hamba, haka udja fanye première année. Sha harumwa ye fikira yahe kosi, ani ila filière yakandza dje ifanye, niyo yanikiwa, yo tafauti. Ewa. Bon, tabu iyo. E fikira yaho hitswani ya ukandza udjo some hindri? Kandza dje nifanye ingénieur mécanique. Ingénieur mécanique. Kama niyo usifanya usidjao. Halafu yeye hadja hunu hadjisiwa computer science. Ewa. Ani ndrongoo za uhusiana, ndrongoo za ordinateur. Zo nde zife mapesa yao pia. Ne filière iyo, pvondze mwa ze lekoli zilo hunu Inde, hadjo iparisa rahisi filière iyo ya mwangu ifanywa heze 2000 dollars. Hadjo iparisa rahisi ho ntsini mwa, narutwamba 500 euros. Hadjo iparisa facilement, harumwa mwaha. Ok. Zidini, sabu, hukawele uka ngodjo Inde, we kudjurungwa Shingereza, you must, by the way, know to talk in English. Ukaudjuwa, yes, ukaudjuwa fanya 1 an ou 6 ans ou 6 mois, urunge Shingereza, d'abord, ukaudjuwa izo au? Ah, tsizidjuwa. D'accord, très bien. Alors, bon, Youssouf, mwana ma Ali Ben Ali, Baanda hadja ze tabu zinu, kamdjapara ye consul honoraire, je dis bien, wa Komori alo iho, monsieur Gandjou, kamdjampara mwamwambia, msaidieni. Hata? Sisi, Gandjou, pvanu hata yeye ngu hadjua uka wanu ngwadjo kahudja. Ewa. Hadjua uka wanu ngwadjo kahudja parce que on a essayé d'être en contact ndasi naye. Ili rifacilite ze transfert zahao. Parce que ho facilite ze transfert zahao, ngarilindao ye appui ya consul, ili rishinde riwatowe iho walio, wadje mahala wangu walio, wahundre le colis pvo kungadjo uka rahisi. Donc, yapvo, iyo nde mana pvo ridemande ze documents zahao pia. Warerea, apvo pvapvasa ndo ridjo harumwa ze hazi zo ndasi na consul, rione namna ridjoshinda rimsaidie, riwasaidie, warohe harumwa wo mzingamanyo wu. Merci. Alors, zidini ngasi omwisoni mwa mpango watru, mpango sikemle e message, wadjwandza upveshe owandru ikao ndo warangalia uhindrini, walo wanazioni, wasa walo na fikira zo dunga ze bourse zinu hindrini, e message wadjwambia woyi mwanamshe watru wa Izalata na Abdoulaye, wafanya hazi affaires étrangères, wamtiani ya mumzingamanyo inu hindrini, ze taarifa mbili zaho hindrini. Ewa, pvanu, eza mwando, ndo ushinda wandru wamenye mahadisi yanu, parce que amielewa ka indo kadwa mwa, sûr zidjiri kadwa sa ya shani, sisi rahundro bahati rashinda rahundro wananyasi wanu rawambia, ngapvo sûr wasihundra nafasi, wahundra shani wadjihundra mwe problème inu. Pvanu narido tunda, parce que pvanu avant ya udja pvahanu. Sûr ngapvo wana wahena pvahanu ame dunia pvahanu ngapvo wa Komori. Avant ya udja pvahanu yo nde ero raifanya, ngaridja trendera waonesa, ka est-ce que zinu ndrongo za kweli, est-ce que zinu, sha, izo nakandza nambe, hadisi kena ko kanyangu, parce que amielewa ka sisi wa mwando, ngapvo walo ndziani wadjao, ngapvo. Na mwendziro karitsu wadjua, ke ngaridjo shinda riwastope. Yo nde pvahanu pvo le problème. Peut-être ngwadjo Halafu, zidjua yapvo solution ndiyo ndo utsoka Zalhata na Adélaïde, normalement, kabidi wa relever ze fonctions, parce que apvo ngwamenyao entsi ya Komori. Relation yatru na Comores Inde, yapvo ngedjo nda tanga pvo sûr, ngedjo menyeha, parce que tsi anu kana udjo udwendjeza hata hale. Très bien. Ye, baanda izo, unikao wasiya, eka ngapvo wandru warangalia, wawahi wandja mwe piège, ngwambio ka watsidje, watawe carrément. Na watawe carrément parce que ze ndrongo zilo hunu kazitsi nyangu, tsi bahi kartsi au centre-ville ya Inde, ka ngasi wandru wa Komori ridjo ona karibu warisaidie. Sha si wandru rarengera roha Mumbai, rafanya 2 heures de temps de vol, huwaswili Chandigarh. Hari tsena rafanya 2 heures de temps de voiture, huwaswili hunu rilio, province ya mlo Haryana. Hunu hule swafi complètement, na baridi tsaila, ya pvwani, ntsuona importance ya uka wana wa Komori wadje wake pvanu mada hunu watabihe. Ani yo nde rai yahangu nadjo itowa. Shukran. Marahaba mendji. Taarifa wadjuinika, wandru ikao ndo udhwani uka wahudaba, mi namna wahamba, le kalima warumia wahudaba, udjwambia no kweli, wandru wanu waili. Mi ntsudjua mi ngamwambio, parce que ani, réellement, ami à couper de souffle, parce que eze ndrongo mimi nadjohandza, nazienshi, ndjadjohandza zidjiri mwana Mkomori hama ndami wami. Ya pvwani, ntsudjua mimi niwanike rai hindri, ani, tellement ami na rajo rohoni, ka hata wami ne waona, ntsudjua hata tsidjua fanya ndrongo hindri. Ani ede heli tellement ni tabia, wara mwantsuna wari ya hunu hata idje hundra wa. Shukran. Alors, Youssouf Ali Ben Ali, wende doyen, ulo iho. Udjo amba kalima hindri, ili malize mpango watru, mwana Youssouf Ali Ben Ali. Bon, mi le kalima nadjo lamba harumwa wasiya nadjo unika wananyasi wa Komori ikao ngwadjao hunu, wangwandzo wadje hunu, ngwaona nia za udja hunu wadje wasome. Tsidjomba watsikiri wandje harumwa piège hama nda inu. Na wende directement harumwa ye lien ya ICCR. Eka mndru katsiniona, nambiye ngamdjo ipveha, hawa mdjo hereya Ortega, uibalance yapvo, wandru wa apply harumwa ye lien iyo. Eka wa apply harumwa ye lien iyo, wiyo, ngodjo paro wafanya entretien. Mimi tsiroha udja hunu, affaires étrangères kwadjadjua katsidja hunu. Parce que moi, tsi traité ze ndrongo zangu pia, ndami ne ambassade ya Bushini. Ngwadja ila tsika urongoa Shingereza, waka urongoa Shingereza, ritraité ze ndrongo zihisa, tsipashia, osiku nende wa affaires étrangères, tsende niwauzise, ka, itso ka ngapvo barua na ladhimu nibaliye ya iho, wende wanambia hari internet ngiyo hambwani. Donc, nende zangu hata lundi ndja huredjei. Tsitimize mouvement zahangu tsiroha. Donc, izo mi nadjo conseiller wananyasi wa Komori. Mndru na apply harumwa ye lien ya ICCR, mana iyo ngudjo hundra bourse 100%. Bourse yadjo urengiwa charge, randzi Komori, yawaswili pvanu, yadje yafanye ze hazi zahe, hata yatimizi, yarudi yalipviwe nauli yahe, yaredjei Ngazidja. Yo nde ni ya mwando. Ye message nadjo yereya wananyasi, ikao ndo wafanyao madanganya yanu. Namre Mungu. Namre Mungu, ba wanu eka iri nde kahusaidia mwananyahu Mkomori, mana Wakomori wamba kairi uona ndo hana ukando. Yapvo eka iri nde kahusaidia mwananyahu Mkomori, udjua ukaya pvahanu yaliyo, ula msaada wamsaidia, uyenshi harumwa amani, pvaho ndo udjo uka harumwa amani. Sha utsifanye ukaya leo, urenge mwana wa mwananyaho, hau mwana mmaho, hau mwana mshe waho, hau ainsi de suite, hau mwananyaho. Umdundze harumwa ndziya, pvoko e faida, wewe mbali ngo uifikiri unde faida yaho ba. Nare Mungu. Nare Mungu ba ze ndrongoo zingazidjo uzisiwa zo hosoni mwa Mungu. Ze ndrongoo zadjo kazidjiriya watoto wanu, enge wadja kwadjaona mba mndru, hau kwadjahundra mba mndru, hau ze ndrongoo ziwadjiriya pvanu, ngizo harumwa ezitswa zaho wandru waili wawasubiya, wawahadaya, wawaswilisha pvanu, wadja wawambiya ze ndrongoo izo. Donc, ridjomba Mnyezi Mungu, wandru eka sirikali ngwadjo ukiri. Oka yo maombi, eka sirikali ngwadjo ukiri, wafanye taratibu wandru wao. Eka ngwadjo ushinda, wapvehe pvahanu wandru wadji karidjamba watowe hazini. Mana, utolwa hazini tsena iyo tsi nyangu. Na wapvehe pvahanu wandru wadji, ikao ngwadjo ufanya ndrongoo pvoko, ngwazidjuwao par rapport ya zinu. Ngono, iyo nde idjo ushinda ya maudu, wananyasi, Wakomori, wadjo kaupvira apvo tsena, watsidjodja wahundri harumwa hatwari, hau hatwalihana, yapvo mpaka ndapvo, mdjo kusikiani masiku mema, mdjo swiha ndjema, Mngu yadjaaliye, wananyasi ikao ngwao pvanu, rishinde riwasaidie wahundre emisomo yahao, ba izo ndizo radjodjiviwa, yapvo nge baada yapvo, assalamu alaikum warahmatullahi. Saa 2 na dakika 57 iho hunu Paris, sujet ye mada rakaniyo pvanu, eshelenyi wandru matsudunga wo mpango, walandzi ndo mwandoni, rika pvwadzima na Yusuf Ali Ben Ali ngudjihundro iho Inde, na Zidini Farid ngudjihundro iho Inde. Wananyasi wanu ye mdzima Yusuf Ali Ben Ali ngena maha mine ngusomo iho Inde, ye mwananyasi Farid hadja nyumeni harumwa intsi ya Inde, hatumaini ukaya ngudjo harumwa msomo, na nge boursier ya 60% ya charge ne daula ya Inde. Ama hendo tanabahi he ukaya hadalwa ne ministère des Affaires étrangères au hadalwa ni wandru hazi waili wahe wizara habari za pvondze no mshirikiano ikao ndo wampara wamwambia yeka ngapvo bursu tsainu, ye bursu inu katsuona hata mba alama ya umsaada itsoka uyontsi. Halali ya ukaya, haroha Moroni, hamba hadjilipviye billet ba ngudjo remboursewa, hadja Dar es Salaam, hadjilipviye billet ne visa, hadja Bombay, hadjilipviye ye billet ne visa, ne charge, haroha apvo, hadja mala wasaya, hadja hamba ngandzo ye likoli, yalipve 2000 ou 4000 euros. 4000 euros. 4000 euros, ambese pia. Donc, hashangaya ne ze ndrongoo izo, haonosa ya ukaya, o wandru wakahomtsaishiya ajali inu, wanu wandru hazi wa daula, wanu wandru hazi wa affaires étrangères, wekao hawavumbue madzina pvanu, hamba hari mndru ndo Abdelaid, na mndru ndo mwanamshe watru ndo Zalhata, ukao ndo affaires étrangères, hawani hamnike mapesa, hamnika kartasi ukaya halipvi, ame kartasi iyo, ketsina mbapvi hali toka, ketsina signature, ketsina cachet, ama ni namna ikao harambia pvanu. Donc, Ortega Live, reka usuali o mwananyasi woyi, yapare wasaya raha watsunda, e bahati mbi nu wadjaho ndziani, watsikubali, wapashi harumwa na nkama, hama ndiyo, ba izo ndrabo yo tsi bursu, wo utwayi. Amdjesheleza nambe mimi tsi bénéficier bursu ya ntsi ya Inde, wekao baada tsi bénéficier, tsifanya izo zalingana na mi nzifanye, e mana mimi pvo natimize formation, nadja Komori tsi invité pia watrangazadji. Tsiwalalika pia ze média, tsidja tsiwambia ze ndzia mi napvira, tsiwalalika Uziwani, ohatru, tsiwalalika me radio ya Sud-Ouest ya Uziwani. Tsiwambia ze ndzia mimi napvira na bénéficier bursu iyo. Donc, amdjesheleza ukaya tsika ufanya hazi ho Assemblée Nationale, apvo nge tsika karibu ne raisi wa baraza la mawakala, mengoni mwa usiku rikaulahiki ye ambassadrice Mkomoro, yakaulahiki, yakauwakili ye Komoro ne Bushini. Uka hana makazi Bushini. Rikaumlahiki o bureau, tsika karibu hau traduire Shingereza, baada ritimizi, tsimtsaha ri échange ze carte de visite, wala ambassadrice, ri échange ze carte de visite. Riandzishiana, ridungo ne mawasiliano tsimuzisa, tsidjo tsaha formation iho Inde, eka pvatsi formation ya ma journaliste, andjibu, hamba ukaya ngapvo formation ya haina mwaha, si utoa bursu za ma journaliste wa dunia kamili. nimete en relation na sine ambassade, wandru hazi walo harumwa ambassade ya Bushini. Tsi ndo hadisi dami nao, wao ndo warengerele, hata wanikubalia, wanifanyila examen ya telefoni, ya eluha ya Kingereza, wanikubalia, wanilipvie billet, randzi Moroni, wanilipvie visa, ndjalipva visa, tsiruha Moroni, tsidja Madagascar, tsirengwa Madagascar, tsilala loteli, tsiruha Madagascar, tsende Maurice, wanilipvie billet, wanilipvie visa, tsilala usiku dzima Maurice, tsiruha Maurice, tsidja Bombay, tsidja Bombay, tsidja New Delhi, la capitale, pvwadja gari, lidja linirenge, wanipveha o loteli, harumwa ye likoli, IIMC, Indian Institute of Mass Communication, tsende yapvo, tsika usoma, tsika ulipvwa, haina mwezi, ritimizi o msomo watru. Donc, yo pour témoigner ukaya mimi tsi bénéficier ya formation harumwa entsi ya Inde, wekao, yo ika de formation ya 46, si je me trompe pas, date, de formation ya maha 46, ngwe likoli ya journalisme iyo, ibulwa, haina mwaha wakawenda mndru, et puis tsihundru ka mi nde wa handani Mkomori, journaliste, na bénéficier. Pvo natimizi naredjei Moroni, tsipara watrangazadji pia ohatru Ziwani, tsiwambia ye ndzia napvira pia, kapvadjaka koti, ndjahundra mkarakara, ndjatoa rali kume, hata abadan aswilan. Eshele, ba ngapvo wandru kao, wakati wo kawahema sera, odo amba kana ula hafanya kadha, ula hafanya kadha. Donc, kani mambioni, ba ndja paro zamba, mzambo. Bo ibati ya leo ya djidja, tsi ufude formation, tsidjitsaishiya mimi wami, emba nkili ntiti ya hangu, tsifanye formation, tsiredjei, tsipara wa journaliste pia uziwani. Tsiwambia ze ndzia napvira, katsidjihundru harumwa ntsi 346, mi nde Mkomori mdzima. Harumwa ye mafoto de famille, kapvadja paro ka Mkomori, ngwe maha iyo hata leo, mi nde wa handani. Ewandzo yende, ze ndzia napvira nda zinu, na mndru yadunge hata mndru yawaswili, ezangu tsifanya. Kapvadja paro buwa mdzima, ngapvo mdzima paro nipara, malheureusement, basi kadja kubaliwa he luha, kadja shinda yahenda. Voilà, tsikandza nitowe ushahidi uwo kaya. Apvo, nde namna iyo uyo, ntsu, pvo kadja hundru Farantsa eshele, wala, walone mabungo itswani, wadongo basi pvaiziwa tsena, nde namna iyo uyo. Ntsodunga, tsahe formation mwa école ya journalisme, Paris, tsidungu, tsamba yo privé, yo ulipviwa, tsitsahe barua yandziwa, esa iyo barua yandziwa, bien sûr, o hazini hatru assemblée, tsipveha, mimi napvehe barua mimi wa ambassade de France à Moroni, tsipvehe barua mimi wami, tsisone wendo mi attaché de presse wa assemblée, tsipvehe barua, ndemande mnilipve likoli inu, nilipva ingi uyo privé. O, tsindzangu, hata usiku, miongoni mwa usiku, tsipara, tsifanya entretien, ukubaliwa, ndzo upashe udjo usome. Tsidja tsirengwa aéroport, Charles de Gaulle, tsilipvwa l'hôtel Bercy. Ah, Bercy, tsilipvwa l'hôtel, ile gari linirenge, wanilipve mapesa randzi aéroport. Je dis bien. C'est de Bercy, amwe l'hôtel nakaya, tsisomo, tsitimizi, tsisauwa nibakishe. Donc, yo pour vous montrer ukaya, izo exemple kwendja paro zamba, izo hadisi, izo privé, le maesha yangu. Sha wakati wandru wendji watsuna nkili, au wakati ngwano madji ya manga, udja kwa ngwandzo walideye, wandjia mwa zi vie privée za hatru, wadu hamba ka ula pvaiziwa, ula kadha, ula Sidi, abo kwa barata Sidi, nde ani pvaiza, ula Sidi, ula Sambi, ula kadha. Donc, yo ika wadjibu, mwanama Yusuf Ali Ben Ali, samahani leo pvona amba ze ndrongoo izo privé, sha, tsika obligé nizame leo, kaya, bourse, yo tsi ndrongoo ya utswayi, yo mndru djuwa, parce que hata ena wili, mndru lipviwa. Olewa? Donc, wandru walo affaires étrangères, wafanya wanashe watru wanu. Warega wa mapesa, watsimbe ngama watri Mwenyezi Mungu ngumwangalio hadi tso dzima, hadi tso bi. Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani nayi, miandru ikao, ngamrengo wana wa Komoro, mbasheliye, ratsufanya mwaha wa msomo, yumtia mwa mswala hata manduwo, yadjilipviye na wili hata tuka wasuli endi, yana batu watowa 4000 euros ulipve likoli. Ah, non, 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 yo roho mbi ya pe, yo roho mbi. Yo ke uwo mndru yasatimizi, yela pvondze andzo afanye renforcement de capacité, yalona expérience ya ntsi, yalona, welewa sha tsi mndru wa manda wanu watimizi o likoli, récemment wandzo wasome, mwanike ma carton vide helilo, wambe nampashe ba izo bourse, ngamfanyao nayi, Mwenyezi Mungu ngudjo mwangaliani hadi tso bi, inshallah, au mlipve ye mapesa yao pia, mredjeze ze famille, o wana wanu wadjo angaliwa wasome, tapaka ndapvo, djama pia salam, eka tsirongowa nayi, msao samaha, eka tsirongowa fete, izo nizo nakandza nambe. Mwenyezi Mungu nahifadhwi le siwa la Mwali, yahifadhwi wa Komoro walio Mwali, wahifadhwi walo wa wade ya mwe Komoro bi idhnillahi karim, tapaka ndapvo, djama pia salam. E saa 3 ikamiliha hunu Paris, e Safkar, au saa 8 iho Inde, saa 8. Saa 8 déjà. Safkar na dakika 30. Safkar na dakika 30. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu Jalla Jalali. Haya, katsina zimshinda. Voilà, marahaba. Zile 5:30. Zile 5 za décalage horaire. Tsimshukuriyani, Mwenyezi Mungu namhifadhwini. Wataonana, wesina shari bi idhnillahi karim. Nashukuru. Tuonana baadaye, my bro. Aisha, by the way. Nashukuru sana. Mimi nimeshukuria kabisa. Ndiyo. Kwa sababu tumepata fursa ya kusaidia hao ndugu zetu. Manake isipokuwa ni hizi mambo hatutaendelea, hatutaendelea. Lazima nchi ijengwe na ufasaha na upendo. Lakini namna ya kusema mimi nataka kuficha huyu nimweke mahali ambao hatarudi tena, si vizuri kabisa. Hapo nashukuru bana. Mtu yeyote ambaye atakuwa anatafuta hiyo mahali pa kuuliza hizo scholarship. Mimi na hiyo uwezo wa kumpatia, halafu ajiwekee mwenyewe. Hiyo hataulizwa mambo mengi. Ndiyo, hamna shida. Ndiyo. Ni kuweka majina ya, aweke na hizo certificate zake, basi. Halas. Okay, right. Thank you, my bro. Let's meet again, inshallah. Okay, inshallah. Haya. Good night.